أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah taalar cúkuriya. Ze cúkuriya añárattún raite dine mosollar mazé sóida foriyóre Allattún saiyán hoileyó ze cúkuriya añára Allar cúkuriya fúrai no faijjum, ze cúkuriya niki gelle hailla giyói de din hín baade yó. Ar muúntun Allaye añáralla ki ki goríbo hoódde híndilla Allar átot bekkún felain, Allah baade honíkka no fare de híndilla ekkán cizor añárattún biccác goríyore raikké de yíanor mazé Allah taalar biyanta cúkuriya. Baade yóre aijja óiye de 25 tarík, bicibbar, November 2021. Toi aijja de añár first time YouTube channel or mazé uggwá YouTuber kúlibálla buli hoiyóre, moncá loiyóre, zibá niki añár eki nam. Toi ehón ziyán añár Facebook page or mazé asé, toi añáre to bout báinde sino, ói añár nam óilde Abdul Mannan. Toi ei YouTube channel zibá kúlli íba Abdul Mannan Arkani Ahlak TV buli hoiyóre nam di kúlli. Incállah, alhamdulillah, ibár mazé kissú añárar ahlakor babote, toi duniyar mazé toi zedún dase nobi guzoijjé ar nobiye dase sáhaba keram ókkol loiyóre mehénnot goijjé de bicibák ahlakore saiyóre oinno koumor mazé dase, oinno bedini dórmoye dase nizor dórmore, Islam dórmore kobul goijjé de endilla beci tarike hadisor mazé asé. Toi ei hísabore uggwá ahlakor ekkán kissú hotábattir hoiyúm ar dase zibáre niki ahlak morality buli hoó, ar dase yíanor accón zerita hoile hoó. Tóile iínor zoriya toi ki faida, ki luksan, hoddúr important duniyait ar de akérator mazé iínor babote kissú incállah ankorib onoralla uggwá en Rohingyar zanoinnar uggwár bútottún study goijjé de endilla, Islamic study goijjé de endilla uggwá manúic loiyóre incállah sarme ankorib video loiyóre aiccúm, incállah, alhamdulillah, Allah zana asé hoile. Óile ki nuaibar agottún foila cúrur mazé channel ibá kúlibar foila video ibá óilde añár first time video hísabe añár zedún bondú asé, fuañijja asé, simforit asé, foittí uggwá ze zedún mazé asé, iínore bekkúnore añár torfóttun welcome, añár channel ibár mazé. Toi ibár mazé becibák hotábattiri upload goijjum de ar video call upload goijjum de, inde asé becibák zen niki ahlakor babote, morality zibá hoór, yíanor mani. Toi main yíanor mani óilde becibák dase hámica always tell them true, hámica hók hotá hoón. Tóile aró ki hoile, do not destroy any property. Honó ar zonor don sompotti, honó zonor, honíkor honó sompotti, honíkor mal doulotore borbad no don otóba luksan no goron. Tóile aró hoó forer hoddé gile, keep your promise, zen niki nizor wada hélaf no goron otóba ar zonor amanotor cizore héyanot no goron. Toi aró zodi hoó forer hoddé gile, be forgiving hoileyó fariba, zen niki nize ar zonore maf gorí don, nize dase ar zonore maf gorí don, yíanore hoile dase ze be forgiving. Tóile híyan baade zodi aró hoó forer hoddé gile, have the humanity, insaniyot, fottí ekzonottún insaniyotore buzíyore, insaniyot hoóde yían fottí ekzonottú asé, Allah diyé, mogor dase ciz yíanore hoóiyore, zen niki hoile, saile, fúnile akol torika bare, knowledge ore bare, hén buzíyore. Toi nize no zanileyó, zane de maincóttun kessú cizore añára buzóinna asé de híndilla Rohingyar bútore bout dami cór Allaye diyé de híndilla maa baf fuziyain. Híndilla kessú maincór loiyóre incállah onorár muttún video loiyóre update gorí loiyóre incállah adaibo. Toi nuaibar agottún ibá dase noiya channel hísabe añáttun fottí uggwá bái endilla dase híndilla welcome dibálla. Ar dase ekkán ibá kiyór babote kúille de híndilla ekkán dase honíkka zanibálla saár hoddé gile ahlakor babote, zen niki Abdul Mannan Arkani Ahlak TV hén hoiyóre dase nam diyé, híyanor babote, ahlakor babote. Ahlak yían dase Urdu hotá hoile hoó, añárar hotá hoile hoó, híndilla mikká yíanore English or mazé morality, toi Bormar hotár mazé asé accón zerita, akol torika, toi maincór uçók boiçók, ze niki, ze maincóttun zila ahlak thík tákibo, manúic íbar family bútore bála tákibo, manúic íbar fuzzíyan, manúic íbar bái bondú, manúic íbar community, manúic íbar society mazé, fottí ekkán mazé manúic ín de asé bála tákibo, héen buzíyore. Toi alhamdulillah, toi beci cúkuriya, toi video aijjar íba honó eddúr lamba gorí no goijjúm. Baiththá gorí goijjúm, foila sáto hísabe zedún bondú bandób asé, ínore bekkúnore abar, ki de, channel íbar mazé asé, invite ói faribá, ar de asé añár lombor de asé, screen or uore tuli diyum, añár lombor íbar mazé WhatsApp or mazé lok faiba. Te ekí lombor íba de añár Facebook page or mazé asé, ar añátte zedún fuañijja Facebook or mazé follower asé, ar fuañijja asé, bekkúnore welcome. Ba íba ba ín baade yó añár zedún friend, añár zati báiyain, baf báiyain, duniyar kuna kuna zeçé asé, bekkún fottí ekzonore de asé, incállah welcome. Ar ze honíke héndilla bála Rohingyar zane de manúic honókire advice dibálla, channel or mazé aiyóre advice dibálla otóba mocuwara dibálla otóba añárar bái bondú ókkolore otóba nizore héen honó bondú, honó simborizó, honó héndilla moulana Rohingyar zanoinna bái bondú ókkol asó hoddé gile añár lombor íba loiyóre, onora añár loi WhatsApp ot contact gorí faribá. Incállah, fottí ekkán cizore añára de asé Islamic tariki, Islamir mazé akhlak hoddé ki ciz anore de asé añára buzáiyore, nize yó cíkiyum, ar báinde yó cíki anore cíkiyore zodi ke hé mutabek soli faijjá hoilé de asé fottí ekkán mazé asé, nizor zindigilla, nizor life olla, duniyat ar de akérator mazé success óibolla héen buzíyore, zodi ke honíke contact goittó mone hoddé gile añár lombor loiyóre contact gorí, incállah añár lombor de asé screen or uore tuli diyum. Toi hámica héndilla maze maze añáreó, ki de, durdanga gorí hái de manúic, incállah, cómoi loiyóre video ókkol upload gorí fari, goríyum, goríyum de time mazé zodi ke honorá héndilla interesting video ókkol zodi faito mone hoddé gile, like gorí diba, like goríba, ar de asé share goríba, ba zaiyóre subscribe goríba, ba de asé kuno ziba niki bell asé, íba asé maijjón hoilé de asé, onora añár video zodi ke héndilla babote zodi ke upload goijjé hoilé onorar hañsé héndilla notification foóñse fán, cíci ane goríba. Toi bas baki abar fottí ekzonore fura baratti welcome gorá zar. Ai faribá welcome mani de asé ekkán ciz, yián mani yián, yián hono añárar Rohingya báca no. Yián óilde English báca, English yián óilde añárattú Rohingya ttu hoór hoilé manúic uggúa ek town ottún ar town or mazé aiyóre hono bondú bandób loi dola óiyan hoilé yó welcome en hoó de, héen hoó. Tóile añára óilam de hámica otóba Facebook ot táki, toi social media mazé tákile Mogor de asé noiya, yián ekkán de asé YouTube hoó de íba uggúa de asé noiyar hísabe. Toi yiánor mazé asé manúic uggúare, bondú bandúre simborizore fuañijja ókkolore zodi ke hoó forer hoilé welcome hoó de mubarakbad. Tóile cíc yiánor mazé yián hoó forer hoilé manúic uggúa noiya de hamma asé de manúic uggúare izzot gorí, kodor gorí otóba polite otóba héndilla gorí gorí cíc yiánore welcome en hoó otóba yiánore mubarakbad en hoó. Welcome or mani yián cíc yián héndilla di. Tóile hísabe añára Facebook ot accílam. Toi Facebook ot zodi YouTube mazé accílam hoilé cíc yiánore héen buzé hísabe ba de asé, noiyar hísabe de asé, bekkúnore welcome gorá za. Toi aijja eddúr, incállah, oinno oinno ziba niki next video goijjum, yían mazé asé uggúa bála Islamir study goijjé de héndilla, ki de Kuran hádis loi héndilla reference ola cíz loiyóre incállah de asé akhlakor babot asé aizaibo, incállah, eddúr loiyóre, onorar loiyóre bidai sai. Bas baki cómoi loiyóre video upload goijjum. Bekkúne dua goríba. Bekkúnore incállah abar invite gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Abdul Mannan Arkani, Akhlak TV torfóttun onorare bekkúnore invite gorá zar. Eddúr loiyóre céc gorí. ووسع كل شيء رحمة، وقهر كل مخلوق عزة وحكما. فاغفر لنا ذنوبنا، واستر عيوبنا، وتجاوز عن